puterile voastre sunt la fel ca și pofta de os. Dar chiar și așa, cine poate să asculte ce spun că-i spumos? Od jasno po jasno se vižda, че нещо не сте много в час. Но щом за царе заговорим, своя план ще разкрия пред вас. Буди спреman za veliku šansu, budi spreman za najbolju vest, jer naredna era nosi promenu smera. I je nešto klopče? Samo saslušaj vođu. Nima parnicite, che fa amicite, salva paro do trono luego. Uanotta to spandon niton, ni patmon. Da, čakaj znak. За какво? За смъртта на царя. Що, болен ли? Него пак ще го убием. И Симба също. Идеално! Защо ни е цар? Без цар, без цар, ла-ла-ла-ла-ла-ла! Идиоти! Пак ще има цар! Ей, но ти каза, че... Ja ću biti kralj. Sledite me i nikada više nećete gladovati. Da! Tako je! Živeo kralj! Desigur, eu aș vrea să înțelegeți că voi trebuie să faceți ceva. Χορτάτο θα είναι το στομάχι και δεν θα πεινάσετε πια. Αλλά για να μην γίνει μάχη θα κάνω εγώ μοιρασιά. Чакай знак за световния удар. Чакай знак за върховния план. Πανούργα μπλεκτάνει, το πάνε κοκάνει και νοιάζομαι μόνο να πάρσω το θρόνο. Voi fi respectat și iubit, adulat, admirat pentru ceea ce sunt. Некламзум буде ощтаряк. Нам